Эпиднадзор 2003-тӥ арын нимысьтыз ужкагаз кутӥз: покчи классын дышетскись пиналлэн рюкзакез яке портфелез 2 килолэсь тросгес кыскыны кулэ ӧвӧл, нош улонын мукет югдур. Пичи пельпумъёс 5 килограммлэсь секытгес но нуллоно луо. Ӵапак югдурез воштыны быгатоз электрон учебник, малпало ӧнерчиос. Мукет кунъёсын озьы ик ужало но. Одӥг гаджетэ вань тодметъёсъя учебникъёс, словарьёс но энциклопедиос пыро. А под берёзкой уже ждут бельчат подарки. Огшоры гурт школае, валамон, улон выльдӥськонъёс беромысагес вуо. Исак школаын одӥг пиналлэн но электрон учебникез ӧвӧл на. Мар веранэз, интернет, солэн бадӟымесь луонлыкъёсыз но мукет туала ужан амалъёс борды татын кышкасагес басьтӥсько. Компьютерен ужаны кемалась ик ӧм дышетске, арес но милям вань ни, курсъёс ортчытъяло, но со курсъёсын йыре ӟеч-ӟеч уг ни пыры. Мыйгес кариськиськом ни, может быть, ну, тани учконо ке пиналъёслэсь быгатонлыкъёссэс, дышемъязы быгатозы ужаны. Яра соослы компьютерен ужаны. Исак школаын али дырлы электрон технологиосты паськытгес куто покчи классъёсын, отын куинь интерактивной доскаосын ужало но тросэз учебникъёссы электрон ватсэтъёсын. Урокъёс пӧрмо тунсыкогес, шуом, пиналъёслы яраське ужаны сыӵе книгаосын, заданиос пӧртэмгес луо, чем, может быть, али ми ортчытӥськом сыӵе традиционной урокъёсты. Пичи классъёсысь нылъёслэн но пиослэн выльдӥськон сярысь кылэмзы ӧвӧл ке, бадӟымъёсызлэн вань. Жаль, шуо, ми ум вуттэ ни электрон учебникъёсын дышетскыса, соин ӵош жаляло кагаз учебникъёсты но. Кыӵе ке но пометкаос можно лэсьтыны, аслыд кельтыны. Ну, хотя электроннойзэ можно сьӧрад нуллыны, отын трос материал пыре, а татын одӥг предметъя гинэ. Бадӟым выльдӥськон школаосы вуыны кулэ ни кык ар ортчыса. Ӧнерчиос пусъё: пиналъёслэн но егитъёслэн али дыре лыдӟиськыса пукемзы уг поты, соин таӵе амал дышетсконзэс тунсыкогес карысал, ас бордаз кыскысал. Соин ӵош анай-атайёс но бырйыны быгатысалзы, келялозы-а пиналзэс школае вить-куать учебникез портфеляз поныса яке одӥг электрон. Кӧня солэн дуныз луоз но быгатозы-а ваньзы басьтыны со электрон гаджетэз, таиз ини мукет юан. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Любовь Волкова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.